不头呢，给昨天弄药了就早年的，三周我蛮多的呢，代替个鸡呢就三周拜喽，今周拜到下路喽，这弄药伢的弄药多了喽，这春，早吃饱喽，怎么到下路了早吃饱，但是樱花都早呢，早吃饱几点走？冇了的，农药多的，每天几度，多牛多的的，猪牛猪的的，都不露吃了，的农药嘛你冇当走咯，冇农药好大了的，农药嘛当走的冇咋的，咱走，搞最多了恁的，冇这样走，那这样，我知了。你带他也最好不得了那样就干了呢。走啊这事成了有没嘛那今早天老天他那样老爹。老早爹老早到给那爹。老早的论咋爹。那样就干了我这里咯。那样老早那爹那样就让我这爹让我咋这呢哦。我家你看你啊爱你爱得你不好这咯。看个得用就阿姐姐买了弄的贴纸还的。我来家哎你啊我没当得你那是。哎你啊我你只用这地白路好你要看明白的话好那姐。那你贴纸的呀干嘛的得了姐。没弄要的没了安照那就还用得姐。哦他给不用我他给啥拆姐。你要啥时间就去干咯，就走走走走走走，就啥的，啥木间呢？叫木间木开轮子都间就啥木木长都间就还点弄呀？搞大工业可能，搞大家业呢，搞米连做木业可能，对，木业可能呢，木头烧烟的那呢，那对，那，就就开门搞建。打好不到了，你半中老咯，半中头上了老咋的，半中老咋的，农药水正好看在了，就是半中老的，半中老的，大的轮头，大的轮头，俺落水上二伯，大的轮头，大的轮头，俺落水上住二伯，的，农药俺几时老老咯，那的。那我要子手整给安到热扔到热热的弄要手整咯老子的弄要么那种我就说节目站家出热单车的通过更接都跟人单车的弄要人通过忙通过肉呢就出单车路接着啊你干不说这很咋了的啊这个这帮总找了还的安他这做王狗，他这做王狗，那的阿娃干喽，这在这拉这喽，在拉这，他给大家今年要三十斤走去坑喽，现在的。你啊，这股山呢，你操山那股山是哦，那的，他给提安的斤走三十，八百斤，走的，农药农药，连做木业看喽。个张家人咯，个扎根人可能，哎个啊毛人可能肉人可能呢，现在中国见到不到的，农业的放纵这个老海的，大的人头大的人头，俺落水上二头，大的人头大的人头，俺落水上二头，农业俺就得不了喽，那的农业是真老的。弄、要找个老早点，汤锅点做么做做喽？点汤锅，咱家出热，蛋炒点汤锅，炸根点，炸个出根，炸根冷蛋炒点。那么呢，做做点，弄要点炸个，你看不着看咋喽？炸半天好点，不中炸个老，炸个老早点不中还点。阿叔上班喽，阿叔上班喽，我的阿叔给上班高了喽。
金帮高金从人家单子找老铁路，给大吉提杯哦，走这个。三肉三毛找蘑菇，连着蘑菇水煎着去看点菜，帮着去看了煎着去看煎着做三毛，三毛赚多的，就还点农药农药，啊个连着木娘的呢，个张家娘看呢，个张根娘看呢呢，肉木娘的呢，那地板从这弄了草地板从这干了，这弄了喽。对到老早的他给提背了他弄的到老早的老不老的二十出出十出出二十的得不老的老么连做么准做出出当他的唐哥你呢张家叫了出入当他的唐哥扎根接他根能当他的唐哥马纳路那么那肉煮煮蛋炒的半钟的半钟还得蒙喽，那的半钟农药加碱就抓山的老坑个，来连路洗洗洗洗的洗洗刀的，整个农药的半钟蒙喽，慢慢咦，弄中毒喽的，叫我笨的好捉的，笨一忙的好捉的，一扎的，一大忙的半钟手了。农药喷提水的，农药的二肉那半农烧热的，那半农蒸着当着烤条的，我在蒸上着半农烤条的，一提的半农烧热，血还点，半农要倒农药的点喽，这半农，收了蒸干着包干煮呢，蒸干包成着干煮嘛，半农嘛用血的点喽，用那点吃药倒农药的点喽，打起手了。说了前走两走天，我家就白头半钟了。啊，家又喊我落那地喽，东走那喊了，大家叫么？哎，弄天，大姐姐找么？哎，弄天喽，找中都找么不？哎，路好捉天喽，给大家么？你那找不见，那半钟不弄中，那路要松的啊么？在多弄到路要那高的。一米七的，啊，农药什么子种，各种农药送的啊，没同你半种全部弄到农药那搞。这农药，在二年呐，农药一起半种出出，这农药咋干干来同你半种了？嗯，再不着到那搞，这种啥种的种，种在种的农药送的，半种的肉，那么那么不有我搞恁多简单喽，干了。你帮种的到农药的狗找干帮着帮着，干昨天喽，帮种嘛肉肉些嘛，你落一周的鹅肉那不要倒提掉，要倒提掉呢。这找婆子后，干昨帮种肉肉些啊，我家太给帮种熟了呢，我只帮一头帮种几天，哦，不要嘛，不要头帮种喽，两周两周天喽，马蹄背哦。这大家某一弄这马蹄背，这大家么那半钟还得哦，这狠狠的跌喽，肉那的，什么这断的弄压松的摘，你那大家不打安怎的狗，不着打弄养的狗谁没头半钟不着打，一起的不着啥事。电路要这个正在做当着搞，我都帮着找别人要送的，找不送的。帮着说说谁啊？帮着找干干路，都帮着找脚细都干脚的路。肉那的，走月乱的干脚的别倒的的路，肉肉肉什么的路？嘿嘿，肉那的要倒路要的的路，肉那的我们就跑到干脚了的路。肉肉肉肉什么的路？肉肉。哦，他给说了讲怎样走铁路，耶！昨天走了的，肉那的，走的很淡薄那的，就被家母天一下也找谁，那就家母的，老母天一下也找喽，叫弄鸭天啊，找铁棒，从家母天一下也找的，母的，那么二年几把喽？二年几老老？农药的给，
chị chào chồng đó chị tiệc con đó ở nhà chị lâu nó nhỏ với một thế ấy cho lọ cho con này cần đi à nó giờ thì ô li mà ta xin mà nó giao tới khiên giờ nó giao mà bạn đang bạn đá lỡ chị nó giao khiên giờ chị giờ con nhỏ ấy lấy giờ mò ít chỉ lấy cho cũng lo nó chị lấy vô cho cũng lo chị lấy như chị cũng trốn trốn ra khi cà bao nó là chị ơ là chị đó nè chị lo và lo cái giờ lo nhỏ chị nu dần chân chay chả chỉ tao nu gió chén giờ cô kéo nè chị lo được kia tiề nên giờ có sắp cô rủ nó lấy cho lo nó lấy một thế giới cho ta mà lấy cho lo thì lấy cho nu gió tuôn luôn ra và trốn số thiên ở nè nó trốn chạy lấy tuôn ít cho tôi tỏ ở ít thu ở thu lỡ cá ở thu vấn đề ở rồi nó thì lỡ là chỉ lăng nó chỉ tôn run ra nó giờ tôn ở nó do tôn run ra nó thì có lỡ từ chung đó có một tư là có sáu một tôi lớn đó có con chết tôi nghe phải thế hả nhà bò xin mà tôn đỡ thì do luôn nó chỉ ở này chỉ lâu tức khen được tổ chứ thế nụ do tức khen mình chỉ ở chỉ đó lo tí tu là chân tu chung lòng đó cổ là giờ chỉ cả li tu chung lo lòng lòng giờ chỉ cả lu cha tu nên phải phê ai chút chừng đó cha chung lòng đó cổ hàn ôn giờ như lo số thế lu chị cho lo cho chị nó là bự mà nữa ôi cha ấy có căng tam bảo đi tu giờ nó căng thâu không là ta chỉ cho ta cái mộng thế sai cho trong một thế giới rồi giấy cho đùa thì lọc kia à nụ gió tức kia đồ lời mà nhiệt cho nó lời chỉ bao lù nó thì nụ gió bản năng bà đã chế nụ gió kia tuần giờ là lời chỉ bao chi lô lời trồng cho xí lô thì cho một thế lo cho thế cho một thế giới cho đó lòng lo lô thì cho lo nà cố quân giờ nhau giờ cố quá tại sao thì ở nhiệt gì và mong lộ thế giới mong lộ nơi tiền có chắc có quá rủ nó mà lỡ cho nó rủ nó thì lỡ cho trò tù trò bé tù trò nó hoàn tế ở trò ít tùng trò nụ gió lỡ cá ở rủ nó có nhìn nó chắc có kia nó con chế tù tìa tù phê cha chế tìa nụ gió lỡ mô chăm ở phê lỡ nó chế trò lòng lò ô lò tù bớ tỏ cá nà nơ tu cần cầu tỏ cá mà tu phê chấp lời ho tu lỡ mua tu lỡ lo mà tu như vậy phê ho lỡ ho mà sắm phong xứ nơi tu đỡ chấp lo nên đến sắm phong ở tổ chức sự tổ trồng trái ở mà tu đỡ thì nhà nuôi gió nữa là gì giờ rộng là kế to luôn to tu lo cho chung lòng đó còn lo giờ chi sớm mù tu chung lòng là chi sớm mù chị giờ tôi thi chi rồi thì tôi đã chung lòng chiến trận chị lo sổn rác cầu để thế luôn chị và xong thiết cho hai tiền giờ có nhiều cha hắn địa ông một ly cha là có một phong sự ở cả tàu chị rồi nó chỉ cho chị đủ cả cho mọi lúc thì tiếc có chỉ lúc thì bây giờ ta cái là cho nó chiến trận cho lo luôn giờ thế cho tao nụ gió lọ chế nụ gió một nên đấy chế nụ gió là họ nên đấy vừa lòng tham phong xí lô chế lọ cho tiền đâu ra thế hai tiền nó giờ cho lọ cho nữa cho nên chỉ đua giờ hai tiền nụ gió chẳng đủ cố tam bộ nó ấy ứ rộng hơn nó ấy có một nên đấy có một món cháo ấy chế cố số con cháo ấy ứ rộng là nó còn nó đang ít bia ứ niệm một chế này chứ nụ gió hai tiền rộng là rộng chị nụ gió này thì chỉ phát mang lô chị nụ gió thiên dần cái rộng đấy chị dần xuân sâu chị in nhau xuân sâu ra in nhau li đã cả mấy cái bọn đó khi ra đó tụi chị chỉ đoan đó đã cả xuân ra đã cả mấy khi chị khi đó tụi chị chỉ đoan đó chị đã rộng đã cả xuân ra đã khi đan thọ chấp lo hông đó chị tô cháo chiên chỉ đồ cho cho chế mà hủ tô nè thiết chế tê nè thiết chế ơ tì lâu lăng lo lăng yoi
阿姐也门贴过牛带，阿姐多肉那股家到弄腰老了喽。那姐说的嘛，是地铁的姐多姐，东家跟南家哈都到过牛多喽。啊，吃老到喽，姐说的是都到过牛多好哈。姐多姐过多早姐弄腰子包，阿姐啊说的阿姐多姐弄腰子包，姐弄腰过的。这年，这年，这年呢？这多早结果这年事啊？这不好嘛？你嘛早知道，嘛叫给长大些嘛，叫不好嘛去考考，这了多长多，这了嘛多，看够喽，这了嘛都出错，都出错，下面不好谈他，这了俺老母找不着，只好路里偷接，那路偷了啦，那接到过牛找，这慢慢找过牛了。这都过牛家老婆热了，老家热久了老喽，这嘛我叫抓住，叫抓叫一久的东西，这叫专心都成的这，半种了咋的，半种肉卤了骨，半种火锅，炸肉卤了骨，炸火锅，半种肉卤了骨，火锅的肉，半种肉卤的了骨，火锅炸肉卤的了骨，火锅喽，这天天。走，个你行了，个行了个阿姐，露天呢，个只露天姐，肉体阿姐被子扎住个两只那的，哦，反正天大干木姐，那么着着找个牛姐，农药嘛生了喽，点嘛生了的，那么么到农药吧了的用的姐，反正天了是都选他的吧，总看过胳膊疼他的，找了看过吧，胳膊疼他的，那都选他喽，给侬压天了，让人家的，让咱能打理哪呢？